quan sính piu piu nảy sính ngô tay chao quân. Bai nảy sính cha săn nẳng thin chao chaư a sính mưa đăm thâu đăm mi đăm chung chi thâu ók a sính ăn cho nhi chông. Tam a cho thi chông ha cho hốc chất pet cầu cho chông cốc a lươn a nông cha lâu mi ọ cho lươn cho pháp nông cha mi thay. Thay pháp cho thay thiện, thay mo cho thay tạo, mà tạo phúc bồ lô thiên chương a, thay a kê pháp dung pháp thiêm pháp tiên pháp chăn tạo eng tạo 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 bạc tạo pháp. Ba ca sính a mưa nang a sa nang thin, nang tay dù têng tin kinh chai, nang thin dù têng tin kinh bióc ca lông tơ ti kinh ngai, lông chăng cai kinh thục. Ba ca sính mưa đăm a thâu đăm mi, đăm chung chi thâu ók ca đăm a kê đăm con đăm con đăm lăng đăm pô mê cha thin đăm chung chi thâu ók. Cho chông năng song hương song va kinh lộc cho ơi păn đăm thâu năng nơ, cho chông păn lục păn liu ti năng tơ păn lan năng thong ngang thong bưng. Cho ơi lông a tơ ti kinh ngai, cho chông lông chăng cai kinh lâu, lâu nảy kinh van nhăp van nhoi a kinh van nói thương meng. Van a thương a nói lông dên, van thương meng lông sính, to sính kinh nâu nai, to nai kinh âu em a chên thêm chên kinh can, vam thêm vam kinh thôn. Kinh a lâu nảy a kinh a phăn cay cổ, ngai nảy kinh ổ cay theng, kinh cay cổ hòn đen, kinh cay theng hòn lùng, cay kim kinh du to khẩu, cay kim kinh du báu to lông. Ba ca nai a pay mưa vị nhà thầy, khoai thắp hương một cái. Nai pay mưa tị nhà thầy, con a nai ma nai pay mưa nhà pháp, nhà pháp lại tu nhà thầy lại tàng. Na pi thêm na nọ pháp kê chang lâu, na lục thêm na lan pháp lục chang ha, năng song bóc kinh ngai, biến thành lông song hương song ba kinh lâu. Lâu a nai a kinh a van a nhăp a van nhoi van nội thương meng van thương nội lông dên thương meng lông sính to sính kinh âu nai to nai kinh âu em a cay cổ lục hương cay kim cay ngân con đang lục sương. Cay a cổ lục châu, cay a kim nai a lục a bióc lục châu a họ nông cha, ết ninh đang ết a mình đầy hà thiếp cân văn. Văn a nai a pet a câu ngột văn a nhi thiếp a cay cổ khẩu mạn bióc phát thầy, cay kim khẩu mạn dương mạn và bác quan lâu phát chương. Phát a chương a pháp a kê lâu pay châu bióc a Panama châu va ti păn hương. Châu a bióc a phước ti păn lông, văn nảy châu bióc khao ti păn hư, păn hư bióc phước ti chăn peng, păn hư bióc khao ti chăn ki. Chưng a ca mi cay cô ma ma na bióc phát thầy, cay kim khẩu mạn dương bác quan lâu phát chương, phát chương bên pháp kê a lông hên, phát thầy bên bác quan lông côn. Cốn hư mưn luông păn báo, cốn hư lục tham mảo pên sung, luông păn báo mảo pên sung, păn báo mưn kê sung, păn luông mưn kê toi. Pháp kê pay châu đảy bióc, pháp kê lẩu minh binh quân lẩu mạnh, pháp kê lẩu minh binh quân lẩu ác. Châu đảy bióc mự păn ma, châu đảy bióc va ti păn hư. Châu hư bióc du tở păn sung, va têng luông păn toi, châu hư mưn luông păn báo mảo păn sung. Nư căm cốn lục bióc pay ma, chang văn cốn lục va mưn pay tẻo. Nư căm cốn ăn cha da ăn chếc, cốn nư lục báo mưn luông păn báo mảo păn sung, nả cáy bô dau chang cân bô hi. Nư mưa lục non tăm, chang cân lục tham mưn non veng, chang cân bô phăn thải phăn tha, chang hưn bô phăn tha phăn lơ. Bô phăn lơ pay tở ma nư, bô phăn dan pay nư ma tở. Cốn hư mưn nư đảy minh pếc cha lươn cha chếc lục tham đảy bình an. Păn đảy bióc du tở păn rông, bióc du tở păn co, va têng luông păn toi, cốn hư mưn luông păn báo mảo păn rông. Nư căm ni pắt khâu lông khân, chang cân ti pắt nông lông sương, hư lục bóc đảy đảy lục tham mưn đảy hao. Văn tơ mưn păn luông păn báo, văn tơ mưn mảo păn thao, nhăng mi lễ păng công, nhăng mi pang păng nhị, nhăng mi lễ ma man bióc bác cá păng công, ma bác quan lô păng chức. Păng công chức bác cá châu va, păng công sưng bác quan châu bióc, châu bióc phức dao ma, châu bióc phức lẩu linh, châu đảy bióc phức bác cá lẩu linh, châu đảy bióc đeng bác quan lẩu mạnh. Châu đảy bióc phức ti păn ma, châu đảy bióc va ti păn hư bác cá. Păn đảy mi lễ thong hàng mi pang thong bương, cáy kêm kên du hu to khảu, cáy kêm kên du báu to lông. Mi moi lộ moi mi đo, moi cho la mi thôn, canh kia bánh kẹo qua cắp, moi lộ moi mi đo, moi cho la mi thôn, moi vi năng tơ ti kin ngai, tam cân năng chang cai kin lông. Kin lầu kin hư mâu, kin sa kin hư mai, kin lầu nây bắt ất pay thư lục nhăng nai, nhị pay thong tham pay con nam nhăng sưng. To sưng căn mà đo, to cho la mà thôn, bô thiêu lăng sắc cân, pang nây bô thiêu lăng sắc y. Thiêu lệ lăng bên bác cá gia chế, thiêu lệ lăng bên nhà thầy lầu gia quay, quay lục cày tu năm pay đài, quay con cày tu nông tai mày. Kin lầu chen thêm chen kin can, vam thêm vam kin thôn, kin lầu quên au tham vi mà tu lang bác cá lầu hèn, quên au khăn tham mà nhà thầy lầu côn. Na cay bô hư lục thông lông, chang cân bô hư lục tham mưn thông móc, na cay mưn nhăng eng, chang cân lục tham mưn nhăng ôn, bô hư hay chi cha chang văn. Hư lục nơ mưa non tăm, căm mưa non veng, hư lục ân mưn đảy đảy lục tham mưn đảy hao, dư kin dư phăng dư kin dư hao hi. Dư kin dư puôi bi mà păn, dư kin dư păn khoăn mà hư, dư kin dư au. chảu lục va la pay chẻo lục chảu a họ nông cha. Côn au a vi ma bắc cá lâu hên, côn au khăn lục tham ma nhà thay lâu côn. Nhà pháp lâu linh, nhà thay lâu mạnh, nhà pháp lâu linh, nhà thay lâu ác. Pháp kê pay chảu bióc cá ngắm ma, pháp kê pay chảu bióc păn ma va păn hơ, păn hơ bióc du tơ păn rung va tỉnh lung păn toi. Păn hơ bióc phước tí chăn peng, păn hơ bióc khao tí chăn ký lục. Lục a mi lệ ma bắc ca ết pay thử lục nhằng nai, nhị pay thong tham pay nam nhằng sing sing, nhà pháp lai tu nhà thay lai tạc kinh lậu pào an kinh sa pào phúc pào hư lục a tham đảy đảy pào hư lục bóc mân đảy hào. Pào hư lục ết đảy đảy lục tam mân đảy hào. Lưng ơi, bác cả nhăng kinh lậu pào vị nhà thay pào mưa thông nhà pháp thư lục họ nông cha nhi đang. Thư lục tai thay đang còn tai pháp kinh lậu pào an kinh sa tì pào phúc ca pào hư văn văn lục ân mi khẩu phước khẩu văn lục tham mi khẩu than khẩu sinh. Tì tốc tì lung ân mi minh, tì tốc tì lục tham mi ting, mi ting chang lâu mi minh chang hà. Tì tốc tì hậu thân thêm, dương tốc dương hậu thân y, thân y nhà pháp lâu pay chảu va, thân thêm nhà thay lâu pay chảu bióc. Chảu va chảu bióc rồi chứ. Chảu bióc tì lông chảu va tì hự chảu hự bióc du tơ pên thung va tang lung pên toi, moi vi kinh đảy lậu pào an, tang cân kinh đảy sa pào phúc. Kinh lậu tì dê na mư lông tăng, nhà thay kinh lậu tì răng mư lông au, au lệ tì đa đa thong hàng, au pang tì khan thong bưng. Au lệ nây lệ lục hương châm con đang lục sương, lục thân họ nông cha, ết đang đang ết minh đảy thất nhị. Đảy ha thế ba hân văn, kinh lậu tì dên mư lông tăng, nhà pháp tì răng mư lông au chỏ chông au lệ chung chông. Chỏ thìn chỏ thay họ nông cha pang nông thìn. Au đảy lệ đa lệ mư nhà au đảy châm tì khan mưa phủ, au lệ tì dên mư lông tăng, au lệ tì răng mư lông au. Au đảy lệ tì vên, au đảy châm lệ đa, thử kha tỏ păn phái au lăng. Khoái đôi ba một cái. Trên sai tỏ păn lăng au hư, giả au dập au giòn, giả au con au lăng, au mưa kinh lai văn, au mưa păn lai mư, văn đét nhăng đảy păng, văn phân nhăng đảy nhung. Khay khẩu tham pi nhăng hom mác, khay khẩu cẩu pi nhăng hom hương, au lệ đắt lệ mưa nhà, au châm nây đắt châm mưa phung. Au lệ nây lệ chung thêm, châm nây châm chung y, lưng ơi bác ca chào bơ thô khẩu mư, chào bơ thư khẩu nà, căm bơ thư măn nà, căm bơ thô hư đảy. Hét tốc tì nàn sa, hét tốc tì nàn thắp ba, au lệ đắt lệ mư nhà, au châm đắt châm mưa phủ, moi vi kinh đảy lậu tì vên, tang cân kinh đảy sai lệ đa. Ba ca nộp cu khẩu nhà pháp nhà thay nộp pang khẩu tu chó chính chang nộp pang khẩu tu nhà chính vì nôm lệ khẩu tham chỗ hư can nộp pang khẩu nhà thay hư chu. Nộp khẩu ma thìn lung, nộp khẩu lung thìn tay, nộp au ngân tân thư pet kê, nộp xả sân đỡ hang mác lang tàu, nộp au đau hang hên, nộp qua đen qua đuôi. Nộp tỉnh tang mác cháo, chẻng chim ngân bên páo. Nộp au qua cuối tai vì, cay ngơn quên lông thơng nẳng thin cáo quan, nộp cay cô hon đeng, nộp cay kheng hon lung, nộp cay cô ma man bióc bác ca, nộp cay cô wa lục khưa, cay cô lục châu, cay kim cay ngơn con đang lục bióc lục châu, lục châu, lục bióc mi cay cô ma man bióc phát thầy, cay kim cảu man dương bác quan lô phát chương, phát chương binh mã bác cả lô linh, phát thầy binh quân bác quan lô ác, binh mã bác cả lô leng, binh quân bác quan lô mạnh. Lương ơi nộp au đảy lễ ti vên, nộp au đảy chấm lễ ra, lương ơi bác cả chào bơ thô khảu mư chào bơ thư khảu nà, xiên bô hư ai nơ ma cướp chấm bô hư ai nơ ma cướp lễ. Tu cơ cướp lễ câu thăm thóc ca, tu cơ cướp lễ câu thăm khen, lương ơi mọi vị au lễ đắt mư nhà, tăng cân au chấm ti khan mư tam. Au đảy lễ ti vên, au đảy chấm lễ ra. Lương ơi chó ơi kin đảy lô ti vên, chó chung kin đảy ngai lễ ra, nhà pháp kin đảy lô ti vên, nhà tin nhà thầy kin đảy ngai lễ ra, kin lô thoi khửn song bóc quay ai. Kin ngai thoi khửn song dương song ba pay coi du, pay mưa hặp tu đảy lông măn, thăn tu na lông đảy, hặp tu măn lông non, chọn tu đảy lông du, mưa nhà phu hư quan, mưa nhà tặc nhà theng hư chu. Cha đăm nhà pháp mưa nhà phu lễ vên, cha săn nẳng thin mưa nhà tặc nhà theng lễ ra, hặp tu đảy lông măn, thăn tu na lông non, hặp tu măn lông non, chọn tu đảy lông du. Hặp đảy thả ti vên, hặp đảy tu lễ ra, chứng ngân chu xin pai cốc cưng căn xin piu. Mai, ok, anh, hộ bố em lấy ra ngoài sân một cái. Hello mọi người nha. Đây là lễ con trầu. Con trầu đi cầu được hoa về rồi. Cầu được hoa về rồi. Thế là có gà về phát bàn tạ lễ. Chứng ngân chu xin pai cốc cưng quan xin piu, piu nảy sinh ngô tay chào quân, piu nảy sinh song phác bác tu, pai nảy nải song thung bác tăng. Bác ăn pay song phác bác tăng ti vên, ăn pay song thung bác tu lễ ra, bác nải mưa tạp thổ công, bác quan nải mưa không thổ kia, thong tam ăn thổ kia, tam tí tị thổ công. Thổ kia lông thơ tí kin ngai, thổ công lông chang cai kin lâu, kin lâu kin phân thong tam ăn thổ kia tam tí tị thổ công, tếp tí tị nả thiêm giao hiệu, bác nằm, bác nằm, bác căn pon công, tếp tí tị thiêng vang pha phay chân phu na ri bác căn pon công, thong tam ăn thổ kia, thong tam tí thổ công. Thổ kia biên thắc lông tơ bác tăng kin ngai, thổ công biên thăn lông bác